getirdik. Yaşa Hayri. Ver bakın. Hayri, bu ne? Halis mulis zeytinyağı. Zeytinyağlı yaprak sarma mı yapacağız? Gerçekten mi? Yağ getirdik. Yaşa Hayri. Ver bakın. Hayri, bu ne? Alis mulis zeytinyağı. Zeytinyağlı yaprak sarma mı yapacağız? Gerçekten mi? Yağ getirdik. Yaşa Hayri. Ver bakın. Hayri, bu ne? Halis mulis zeytinyağı. Zeytinyağlı yaprak sarma mı yapacağız? Gerçekten mi? Yağ getirdik. Yaşa Hayri. Ver bakın. Hayri, bu ne? Halis mulis zeytinyağı. Zeytinyağlı yaprak sarma mı yapacağız? Gerçekten mi? Yağ getirdik. Yaşa Hayri. Ver bakın. Hayri, bu ne? Halis mulis zeytinyağı. Zeytinyağlı yaprak sarma mı yapacağız? Gerçekten mi? Yağ getirdik. Yaşa Hayri. Ver bakın. Hayri, bu ne? Halis mulis zeytinyağı. Zeytinyağlı yaprak sarma mı yapacağız? Gerçekten mi? Yağ getirdik. Yaşa Hayri. Ver bakın. Hayri, bu ne? Halis mulis zeytinyağı. Zeytinyağlı yaprak sarma mı yapacağız? Gerçekten mi? Yağ getirdik. Yaşa Hayri. Ver bakın. Hayri, bu ne? Halis mulis zeytinyağı. Zeytinyağlı yaprak sarma mı yapacağız? Gerçekten mi? Yağ getirdik. Yaşa Hayri. Ver bakın. Hayri, bu ne? Halis mulis zeytinyağı. Zeytinyağlı yaprak sarma mı yapacağız? Gerçekten mi? Yağ getirdik. Yaşa Hayri. Ver bakın. Hayri, bu ne? Halis mulis zeytinyağı. Zeytinyağlı yaprak sarma mı yapacağız? Gerçekten mi?